magkano liwat iton tungod hiton tax? So it aton no una-una no so ini nga krisis naton aton ekonomiya no of course external ini niya nga shock no aton ekonomiya tungod nananabo nga giyera Iran. Of course ang naging resulta naging limitado ang supply krudo nga nakakagios no aton world economy. Nga nagresulta no Pilipinas na kundiin tungod na net importer kita hin crudo no basically refined ngan crude oil aton gini-import majority. So it resulta inin talaga una-una nakita naton nga tigdaw mataas ang presyohan crudo no aton merkado no nakikita naton mga fuel station yan inin nga tigda nga pagataas una-una no kundi nagsasayop ang pag-implement ng train law nagkamayda kita pagkataas ang presyo ang gasolina tungod imposition ng excise tax tungod ang train law no pero mga peray malin ka porsyento no maybe mga 10 to 20% ang imposition ang excise tax sa aton fuel yan inin nga pag-increase aton ng presyo aton fuel aton ekonomiya merkado resulta inin of course market sentiment no pag-abot hit there's kasiguraduhan kung magiging sadang ba it supply hit gasolina or fuel nga maabot aton nasod. So inin nga tigda nga yan na nakita kita 80 nga to 100 pesos no depende ko na nga gasolina or na fuel resulta ini no an market sentiment no na kundi nagre-reflect ini international market fuel pinaagen MOPS market or Brent crude oil no na pricing kundi dito naton usually ginbabasit aton mga seller hit aton gasolina it era pagpresyo hit fuel kada semana no so masaya ko no majority nito ng shock nga resultahan giyera Iran. Sir, paano po ini direkta nga naapektuhan hiton oil price hike iton mga presyo hiton pagkaon nga na basic goods ilabi pa nga niha aton nga niha Rio Nocho? Hayan of course nakita natin tigda nga naapektuhan na natin transportation. Yan na nagpapakita na kita mga news nga may mga request in pag-increase hit fare na bisan aton hatakloban bisan na bugos nga nasod no nag-request na ang mga PUV operators nga patas on an minimum fare mga transport vehicle naton. So una-una no maapektuhan na aton mobility no hayan na pero it kaninin pinakadako nga problema kung magpadayon ini nga pagkataas it presyo gasolina no dere mag-normalize or bisan di naman lagumuti ang mga masunod nga semana wari choice aton mga producer mga manufacturer kundi ipasa an additional cost pag-increase ang gasolina ngadtohan mga produkto nga era ginihimo so magre-resulta inin kabug-usan pagkataas it presyo no ibig sabihin ma-expect kita nga aton inflation rate ang mga masunod ka bulan kundi rin mag-normalize in a broader aspect no kabug-usan nga perspektibo magkakamay din general increase it prices it mga basic commodities so ma-expect kita na mga grocery items na tipili pinamamalit bagay din mag-increase it mga pera ka peso no kay ipapasa man go dito nit mga manufacturer hit cost no ngadto hit era traders kana of course traders ngadto mga distributor so amiton no kumbaga as kita na mga consumers especially mga ada middle income ngan mga low income kailangan kita mag-ikmat no or kailangan kita mag-andam no aton pag-budget especially aton pamamalit no mga basic commodities. Sir, you mentioned kanina about hininga panawagan no hiton transport groups para hiton dagdag pasahe but nga hiton oil price hikes. So in your opinion po for you
Ano po iton imo opinion about this? Nga ano po ba iton magiging epekto hini iton aton liwat mga commuters no nga mga minimum wage earners nga dapat ba nga magpatupad gihapon hinin wage increase kasabay hini nga paghitaas iton langis? Okay. Una na no, of course makaluluit aton mga PUV drivers, aton motorcycle drivers, kundi rin naton heratag hin oportunidad nga igalaw era pagataas et era pamasahe kay una-una ang man era number one input no nga kinahanglan kada adlaw it magpagasolina. So era number one nga naiigo hining crisis. So kita ng mga consumers, no, ako, of course, mapili man lang kita iton kung gusto ba naton magpasada pa bahera or diri, or mag-iban bahera at era pasada. So ako, na nakikita ko nga, makaluluit aton mga driver. So ako, naabuyon ako, no, na mag-request era. Pero unta, no, of course, na-observe naton na bisan kung tigdalata siya na nga, taas it presyo gasolina, na naabot 80, naabot 100, bangin hopefully kunit iba nga cost hit transportation hit air pamamasada is diri humataas unta kun mag-normalize it presyo hit gasolina bangin mo pagihap nga ibalik no mas kurugot nga presyo it pamasahe kun diri hataas lot ang cost anera iba nga operational na ginagamit ha era pamamasada. So ako naabuyan ako no kay kinahanglan man gud nera ha era kada adlaw. Sir, you mentioned kanina about inflation. Nga na pag-itaas iton presyo iton na papliton. So, hino-hini nga ni Sir, ito na pinaka-apektado. Ito na paghitasin nga presyo iton lana. Ito na mga transport workers, middle class, or ito mga low-income households. So, nga gaano kalaki ito na kontribusyon, Sir, hinin nga oil price hike inflation rate hito na nasod yan na. Actually no, plano ko tayo ni studyohan no, i-simulate kung ano kada ko kay as of now no, di sigurado kung masakob ba within 2 to 4% based on inflation target it aton Bangko Sentral ito inflation mas nga bulan. Pero ako sigurado ako nga bangin inin lumabaw no, basta umabot ako sa kabulan, 2 kabulan nga magpadayon it pag kinatasit presyo, dere mag-normalize it presyo at gasolina, it diesel, sigurado nga magawas inin ha 4%, no? Lampas it 4% inflation rate. Yan ako, ma-double digit at inflation, so ganda na nabuhan pag open up ang ekonomiya katapos ang pandemic, pagkita ko dere man unta, no? Ma-double digit ang inflation or maharani ha double digit. Bangin, banabana ko lang, no? Wari ko pa man niya studio ha. Bangin, 4 to 6% no itaton i-expect nga pagataas it inflation pag-increase nga itaton inflation rate. Then I think no kailangan natin inumduman para aton mga consumers nga diri karugsingon nga ma-normalize lot ang inflation rate nga mahabobit presyo at commodities no ibig sabihin itaton la iton ginlilikyan is gaano ba kapaspas pagataas it presyo at commodities. Kada bulan, kada tuig noon, nahataas sa lagit presyo mga commodities. Asya nung babalikan ko pa kaya na kanina kung dapat ba ngayon humataasan minimum wage. No, ako, pagkita ko angayla, no, humataasan minimum wage haaton region, no, bisa na bugos nga nasod, kay may nakita kasi gintatawag economics nga sticky price, no. Usually, no, may kita mga commodities na basta nga nitigda na gataas it presyo, typically diriya nahabubudayon no bisan humabubunaan cost no han pagproduce ito ng mga commodities. So of course para maka-keep up no an aton mga households kinahanglan gud na humataas an era sweldo no para magpadayon gihap nga makaka-consume hera an era normal consumption. Kay kun dili kasi naton atasan no an minimum wage. Di man na sir liwat nga tigda naton hataasan minimum wage dik makayakon kon ano nga level it pagataas kinahanglan istudyohan hininit aton mga concerned authorities kung mahataas man nara ano ka hitaas ang minimum wage kay of course kinahanglan naton gap isipan na naton mga MSMEs na mga businesses no kay
hiraman god it majority nga niya Eastern Visayas nga nagahataghin employment kaysa it mga dagkong kumpanya. So amon to no, ako naabuyin ako no, and of course ginahatag ko ng mga concerned authorities kung ano tara pagkita nga angay pagataas it minimum wage kay igo-igoan talaga yun mga low income earners ngan bisan it middle income no it mga may dala mga personal mga private vehicles may iguin hera no pag-abot hit pagbiyahe ngan may din negatibo nga epekto ha aton ekonomiya kay especially aton tourism kung it aton mga middle income na mga households no na families dire na mag-decide nga bumiyahe kay tungod nga hataas it presyo gasolina magre-resulta inin ha aton mga local tourism nato na nasod na maging guti ang era productivity no gumot ang era productivity kay bangin magkulang ang mga turista bisan mga local tourist la. Sir, may na ba panganib nga bumagal iton economic growth iton Pilipinas mahitungod din nga padayon nga paghitaasin nga fuel prices kay as you mentioned kanina iton na tourism gihapon naton in apektado. So with this sir, ini ba nga kuan may ada ba ini panganib nga ini nga mga actions bagihapon nga ginapapatupad hiton gobyerno like ini nga mga fuel subsidies inin nga paghatag ni rahinin fuel no iton aton mga jeepney iton aton mga tricycle drivers in epektibo ba ini nga mga fuel subsidies iton gobyerno or panandalian lay ni nga solusyon? No pag-abot ha aton ekonomiya no dako inin nga impact basta umabot ha duha tulo ka bulan nga magpadayon inin nga krisis dako tsansa no na mag-contract ang aton ekonomiya kay kung kikitaon nga ni naton ang naging performance na naton ekonomiya last year dire naging maupay no how much more yan na nga may dako nga shock no nga na nakaapekto ha aton ekonomiya so definitely may chance no nga mag-contract ang aton ekonomiya basta dere makarecover. Ngan, of course, ini ng mga subsidiya no, na ginahatag aton gobyerno at paghahataghin fuel subsidy, dere ini naton masisiring no, nga tigda nga makakabulig ini dali-dali aton ekonomiya. At pinakamasisir naton na direkta niyang epekto is makakabulig hiya ang mga nagamit ang gasolina, especially naton mga PUV na mga drivers. No? Ngan, of course, it aton kasi kailangan isipon kung ano ba it maupay aton ekonomiya is kinanglan it mga tao nagpapakapalit, kailangan mga tao nakakagios. Ngan kung malimitaran it aton paggios, no? So gadan pandemic, no? Nakita naton nga nagnegative naton economic growth rate kay tungod ngan mga tao diri man nakakagios. Ngan kung inin nga pagkataas it gasolina magresulta ha diri paggios it mga tao basically diri pag travel, diri pag palit no. Ma-expect kita nga makontract-an aton ekonomiya no. So talaga kan kita inin kita dihado ana nabuin nga krisis Pilipinas. And of course it gobyerno of course mga magkarit man gapit ang adaha aton government especially aton mga adaha aton mga departamento. I know they are doing their best no na mamilinghin paagi para ma-alleviate an epekto hinin nga krisis pero definitely majority at mga Pilipino may igo hinin nga krisis. With all nga mga nanhinabo sir in your view mahihingain iton kabutangan hiton Pilipinas specifically nganhi haaton rehiyon nganya sinirangan Visayas panahon na ba para mas padagmiton iton shift ha renewable energy como baton hinin nga oil dependency or ano? Ako no, ako actually ginestudyuhan ko an aton energy mix no. Luckily no itaton nasod diri nga ako nga porsyento aton kuryente tikang diesel na mga power plant. No, majority 60% coming from coal, mga almost 20% tikang geothermal tapos mga almost 15% hydro tapos may porsyento kitahin mga solar no. So fortunately medyo okay aton energy mix pero economics no may dakita phenomenon nga
nga usually bisan na masaring kita nga diri man diesel it kinagamit it majority heat power plant, pero usually nagkakamay da kasi tatawag naton nga substitute effect, no, kung baga tungod nga duhay ra fossil fuel, usually ito sa nga fossil fuel ma-react gihap, no, pagkataas it presyo diesel kay kung baga may mga iba man nga mga power plant na especially international nga pwede sila magproduce ng kuryente gamit it diesel ngan coal. So yan tungod nga mas mahal it diesel, mabalin nira pagpalitin coal. So resulta gyapon hin pagtaas it presyo it coal no international market, so no choice. It aton mga coal power plant kundi magataas gyapon it presyo. Pero fortunately, na-expect ako nga di man hiya sugad kadako, no. Na-expect ako di gadinin sugad kadako may epekto ha kuryente. Ganyan I think itato nagkikita ko no nga solusyon, no, especially kung long-term solution, especially aton mga households, pagkita ko dako impact hit pag-transition naton to dito na mga renewable source of energy, especially aton mode of transportation, no. I think pinaka-importante nga bakabalhin kita no paggamit mga electric vehicles. Kaya na no pag studio ko sa China na kundi sa herat pinakadako may pinakadamong use in electric vehicles, di gud hera masyado na apektuhan it mga middle income nera ngadto kay tungod nga naka-transition na hera mga hybrid vehicles or mga electric vehicles. Kay tungod man god na bisan sharing naton may mga planta nga nagamitin diesel, wala ka kompetensya inin na mga planta pagpalitit diesel, no. So ibig sabihin may dagit natatawag na economies of scale. So inin mga planta kaya nera makapag padaring kuryente na di rin nera kinahanglan magpadakit presyo dali-dali, no, kay kumbaga mas efficient hera pag-produce it kuryente kay wala man nera ka competition no nga mga nagamitin diesel. So pagkita ko in long term net aton gobyerno, bisan kita nakita naman naton nga diha aton rehiyon no nadamon net nagamitin mga electric vehicles so gadit NWOW no mga pedicab driver. Fortunately no dire masyado may igo, no. Pero of course may iguhera pag-abot na consumption kay mataas man it presyo mga commodities, especially kung magpadayon niya ang masunod nga bulan nga mahal it gasolina. So atak nakikita. Okay, sige sir, bangin po may daka po gusto yakan no iton aton na mga kabombo nga namamati ingan nagkikita yan aton na Facebook, iton aton live, pinagito naton live, go ahead po. Ay, sorry po ma'am. Sorry, nag-choppy po kasi yan pa kaya na. Yes sir, bangin po may da po kamo gusto igyakan, hiton aton mga kabombo nga namamati yan na, hiton nga mga radyo nga nagkikita po nga dito aton live social media, Facebook page po naton na go ahead po. Haton mga mamaratin, no? Of course, tek mga kasiring paghigpit kita ta sintor nin dali-dali, no? Kay makonsuman gud kitahin mga basic needs naton, no? Of course, dire paging pessimistic, no? Basta nga ni magpadayon inin nga crisis, no? Gasolina, fuel. Pag-expect kita na mas magiging maiha at negatibong epekto inin haton merkado, haton ekonomiya. So makaka-apekto inin haton capacity, no, na makapalit no itaton paginahanglan. Kasi of course matitisting ito niya na itaton kakayahan, no, nga mag-prioritize itaton expenses, no. Fortunately, no, itaton DepEd adayana na mga estudyante net mga high school nga elementary bagahin tapos na dan era klase or bagayin titarapos net klase, no. So of course at least may pera kabulan nga dire makakapag I mean kung baga may ibanan it gastos pagabot at transportation it aton mga parents, no. Pero definitely wala kita choice kundi mag-ilob, no, kay wala man kita sarili nga source in fuel. So amula takpayakan nga kun baga mas maging madigon kita, no, maging andam pahit mga masunod nga simanang bulan. Yes sir, thank you po. Ito ni iyo hatag po ang oras nga na panahon ito na Bombo Radio Tacloban.